Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuo baengh orn njien-youh nyei fu-sux Tin-Hungh, yaac laengz zingh Tin-Hungh jienv bun mbuo za'gengh njien-youh nyei, mbuo jiez gorn bieqc siang-hnyangx, mbuo weic Tin-Hungh nyei gong camv nyei, yiem mbuo Fai^setv jiu-baang, yiem 12 hlaax 31 wuov jiez gorn daaih mbuo mv dingh mv hitv nyei fu-sux Tin-Hungh daaih taux ih hnoi oc. Yaac tengx jienv mbuo zoux nyei gong yiem yietc hnoi, yaac yietc zanc jiex yietc zanc, mbuo maaih qaqv nyei, dorh jienv mbuo daaih taux zanc aqv. Liuz mbuo a'hnoi yaac laengz zingh Tin-Hungh longx haic bun mbuo, yiem mbuo a'hnoi yaac duqv juangc jienv yiem naaiv zoux leiz-baaix camv nyei. Mbuo za'heix mbuo, mbuo za'heix mbuo a'hnoi mv maaih mienh daaih, ih hnoi mbuo zungv za'heix taux mbuo Friday mbuo mbenc jiex, mbuo gorngv nziex zuqc mbenc maaih 60 nyei mienh daaih zuqc jienv mbuo a'hnoi yiem naaiv zoux leiz-baaix oc. Mv baac yie mbuo, Tin-Hungh bun mbuo zungx jienv daamv benx hlo nyei, benx hlo nyei. Yie mbuo hietv 10 norm dieh, mv baac yie mbuo buatc 10 norm dieh yaac buangv mi'aqv. Corc yiem jiex cafeteria fai benx hnaangx dorngx corc souv jienv nyanc hnaangx yaac maaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh, a'hnoi mbuo zueiz jienv yiem naaiv zoux leiz-baaix. Liemh jangc sieqv mbuo maaih 80 lengh mienh, mbuo maaih 80 lengh mienh oc, yiem naaiv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo dongh wuov mbuo mbenc go nyei mienh, dongh wuov dorh Ging-Sou nyei mienh nyei fai Tin-Hungh ceix fuqv bun Fai^setv jiu-baang. Yietc liuz kungx bun yie mbuo mv deix zunh tiux doz hnangv, mv baac a'hnoi bun mbuo Fai^setv jiu-baang da'yietv zunc bun Bienh Meix Siouc fai Liouh Nyaam a'hnoi yiem naaiv zunh doz taan Ging-Sou nyei waac yietc hnoi nyei, tengx jienv dorh nzung zeix zoux duqv longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mbenc gong mbenc nyanc hopv nyei mienh oc, zoux duqv longx, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaiv bun mbuo yaac fih hnangv nyei weic Tin-Hungh bun mbuo bieqc siang-hnyangx maaih baengh orn nyei. Tin-Hungh gorngv bun jiu-baang hnyangx jienv hnyangx jienv mingh za'gengh maaih oc. Da'yietv norm leiz-baaix se bun mbuo jangx taux gorngv, ih hnoi nor hitv mbuo yaac nyanc singx hnaangx, aengx mbuo yaac zih hlaax saeng-faam, mbuo yaac maaih mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, bun mbuo yaac fih hnangv nyei, bun mbuo jangx taux gorngv ih hnoi mbuo yaac oix fih hnangv nyei oix zipv mbuo nyei yietc dauh nyei fun fai Tin-Hungh nyei hmuangv doic goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Liuz tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, yiem naaiv mbuo mangc gaax, ih hnoi haaix dauh zipv Tin-Hungh fai? Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, tov Tin-Hungh qaqv tengx jienv mbuo yiem ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux deix nyei oc, mbuo buatc taux deix nyei oc. Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun mbuo, se bun taux mbuo nyei yietc dauh nyei muoc fai yietc dauh nyei fun, ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, oix ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv a'hneiv nyei mbuo zipv taux naaiv Sae'donx Yienc fai oc, military bun ninh cuotv daaih mbuo caux jienv oix tov ninh cuotv daaih caux jienv mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh ih zanc norm ziangh hoc cuotv naaiv oc, yaac Yienc fai oc, tov mbuo hmuangv doic cingx cuotv oc, norm ziangh hoc gorngv. Daaih yaac daaih duqv fai? Mbuo nyei sieqv sienx Tin-Hungh. Weic zuqc zien yie mbuo, ih hnoi naaiv hietv yie mbuo ga'ndiev hietv dieh mingh nor, yie mbuo zuqc yiem naaiv gu'nguaaic. Mv baac ih hnoi naaiv ga'ndiev mbuo maaih dorngx nyei nor, mbuo yiem yietc ga'ndiev oc. Ih hnoi wuov, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv zanc naaiv ziangh hoc mbuo oix Yienc fai, meih, yie mangc jienv, yie gorngv mienh waac bieqc hnyouv nyei fai? Duqv deix nyei, ok. Hnangv naaiv nor yie oix dorh meih sienx Tin-Hungh mv baac yie hiuv duqv gorngv meih ih hnoi a'hneiv nyei, meih buangv hnyouv nyei caux jienv meih nyei die meih maa mbuo sienx Tin-Hungh fai? Are you converse, you really become the Christian for today? Amen. Hnangv naaiv mbuo a'hneiv nyei, hnangv naaiv nor, se gorngv hiuv duqv hnangv naaiv nor se bun mbuo oix dorh mbuo nyei yietc dauh fun nyiemc zuiz, liuz mbuo dorh ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih hnoi hnangv naaiv, daaih yie gorngv waac donx nyei, I will talk very slow. My language, we speaking Mien, and you follow me, okay? After that, so we all church people pray for you, okay? Gorngv ziux mienh ziex dauh nyei waac nor, zoux fai ninh mbuo baac hnangv gorngv mbuo today mbuo longc hnangv Tin-Hungh haiz benx naaic ninh mv Okay, okay, that's cool, yeah. Se gorngv hnangv nor nor, dongh wuov, ih zanc naaiv se gorngv meih gan jienv mbuo gorngv nor, meih gan, just follow me talking, okay? You follow me talking. So yie mbuo oix dorh ninh nyiemc zuiz, mv baac yie mbuo gorngv mienh waac. Ninh nor, ninh gan jienv mbuo gorngv jienv mingh, ninh gan jienv mbuo faaux jienv mingh ninh nor, gorngv baac ziangh hoc ninh nor daaih yie mbuo daaih daux gaux fungx bun Tin-Hungh. Naaiv nor dongh wuov, meih haih, if you don't mind, can you, we lay your knee to the floor? So mbuo haih, okay, so hnangv naaiv ziangh hoc ninh nor mbuo oix dorh ninh nyiemc zuiz mv baac gaengh yie, yie jangx zuiz maaih deix waac, naaiv yie yiem nyei phone stop one second. Mbuo juangc jienv oc, mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo yaac fih hnangv nyei, weic zuqc nyei, weic zuqc ninh yaac, mv baac ih zanc nyei ziangh hoc mbuo dorh ninh nyiemc zuiz ziangh hoc mbuo gorngv ninh donx nyei, mv baac se gorngv horpc Tin-Hungh za'eix, ih nor mbuo dorh ninh juangc jienv gorngv janx waac, oix zuqc ninh haih janx waac, ih nor mbuo juangc jienv caux jienv ninh gorngv jienv mingh oc. Bun, so you can follow me and so we can talk, okay? So mbuo juangc jienv nziex, we close the eye, pray, okay? So now we pray, okay? Daux gaux tov Tin-Hungh oc. Dear Jesus, you follow me. Forgive me. Forgive me. All my sin. All my sins. And save my soul. And save my soul. I repent of all my sin. I repent of all my sins. And ask you. And ask you. To come into my heart. To come into my heart. And to be Lord of my life. And to be Lord of my life. Take control of my life. Take control of my life. Thank you for hear my prayer. Thank you for hearing my prayer. And save my soul. And save my soul. In Jesus' name. In Jesus' name. I pray. I pray. Amen. Amen. So mbuo gapv hnyouv daux gaux fungx naaiv Ian fai Tori nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Gapv hnyouv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo zanc norm ziangh hoc, yie mbuo lengc jeiv nyei dorh jienv naaiv Tori fai Ian nyiemc liuz ninh zuiz, ninh nyiemc tov Ziouv Yesu ziec ninh hnyouv. Ih zanc norm ziangh hoc ninh oix gan jienv meih Ziouv Tin-Hungh yietc liuz mingh fiev naaiv Ian nyei maengc. Ninh se deix Ian fai Tori fiev ninh nyei mbuox yiem meih ziangh maengc daan, dorh ninh yaac goux ninh, bun ninh souv bun Ziouv Tin-Hungh, zipv meih Ziouv Yesu yiem ninh hnyouv gu'nyuoz, guangc ninh nyei zuiz, fioux ninh benx cing-nzengc, dorh ninh souv bun Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo maiv haih tengx duqv yie mbuo ganh, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx naaiv Ian fai bun ninh za'gengh zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh hnyouv suonc hnyouv ndaauv, muangx Ziouv nyei waac, ninh benx Ziouv nyei fu'jueiv, fiev naaiv Ian fai Tori saeng-deix nyei mbuox yiem meih ziangh maengc daan, yietc liuz dorh ninh gorngv waac, yietc liuz dorh ninh yangh jauv, bun Ziouv Tin-Hungh yietc liuz hnamv ninh, dorh ninh yiem wuov Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv mingh douc, maiv zuiz maiv Saadaan yiem ninh ziangh maengc. Ih hnoi ninh benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, ih hnoi ninh benx Ziouv Tin-Hungh hmuangv doic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv Ian fai Tori bun ninh, fai Tori bun ninh za'gengh maaih njien-youh baengh orn nyei, caux jienv ninh nyei maa, caux jienv ninh nyei die, caux jienv ninh nyei gux, horpc Ziouv za'eix deix hnoi dorh ninh nyei dorc caux ninh nyei ong, caux jienv ninh zunv sienx Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv naaiv maiv dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh fungx naaiv Ian fai Tori nyei mbuox bun meih Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz dorh ninh hnamv Ziouv, gan wuonv Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh fungx naaiv Ian fai saeng-deix Tori nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo gorngv norm-norm hnoi, norm ziangh hoc, oix bun Tin-Hungh nyei hmuangv doic camv jienv bieqc daaih fu-sux Tin-Hungh dongh naaiv aqv. Mbuo hnangv nyei oc. mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov ninh nyei die, caux jienv a'ngingv, caux jienv naaic, tengx mbuo happy nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Deix hnoi meih nyei sienx, caux jienv sienx Tin-Hungh, ok. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei guaav fun yietc zungv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh yiem naaiv 2026 hnyangx nyei douh oc. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, naaiv liuz mbuo juangc jienv duqv zipv Tin-Hungh nyei siang-mienh daaih liuz, Tin-Hungh goux jienv ninh liuz, mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou nyei ih hnoi oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo mangc gaax yiem naaiv. Jangx mbuo baaux nyei nzung, mienh muoz-doic aac, nduov tengx jienv mbuo, mbuo jiex daaih naaiv zingh hlaax da'nyeic norm อาทิตย์ aqv. Mv baac meih mbuo dongh wuov liuc leiz taan Tin-Hungh nyei gong nyei mv deix mbuo, mbuo maiv gaengh, mbuo maiv gaengh duqv jiez gorn liuc leiz gong nyei douh weic zuqc zoux hnyouv mbuo nyei gong zaih, mbuo nyei gong zaih maiv gaengh duqv bun mengh meih mbuo. Liuz mbuo zuov mbuo nyei Ging-Sou houx-dauh fai caux nzung fai maiv gaengh duqv gapv zunv nyei ziangh hoc liuz nor cingx zaih jienv daaih. Liuz se gorngv dinh norm อาทิตย์ gaengh ziangx lorqc nor, haih bieqc dinh norm hlaax nyieqc mbuo cingx duqv zipv mingh wuov douc beiv oc. Liuz nor tov daux gaux jienv bun mbuo nyei nzung haih daux gaux taux siepv nyei nyungc oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Liuz hnangv naaiv mbuo borqv jienv mangc deix mbuo Ging-Sou ih hnoi. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv I^saa^ki^en 37 zaang da'4 yiemc taux da'6 yiemc. Yiem mv douc Ging-Sou, mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou, mbuo juangc jienv lomh nzoih doqc oc, lomh nzoih doqc mv douc Ging-Sou. Yiem naaiv da'4, ninh ziouc mbuox yie, Oix zuqc douc waac mbuox naaiv deix mbungv, Mbungv nqaai aac, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Da'5, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox meih mbuo, Naaiv deix mbungv yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Da'6, yie oix bun meih mbuo maaih jaang bun orv cuotv daaih, aengx maaih ndopv buang jienv meih mbuo. Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih beu jienv bun yie mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou yiem yie mbuo jiez gorn bieqc cau zaux bieqc naaiv siang-hnyangx, ih hnoi benx da'nyeic norm leiz-baaix aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo juangc jienv mengh baeqc douc Ging-Sou. Meih gorngv bun yie mbuo daauh norm leiz-baaix gorngv bun yie mbuo nyungc-nyungc loz nyei jiex nzengc aqv. Bieqc siang daaih duqv siang-ziangh maengc, duqv siang-baengh orn. Ih hnoi yie mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou gorngv, bun mbungv nqaai mingh, mv baac zungv aengx haih maaih haih daux jienv, aengx haih maaih Ziouv Tin-Hungh qiex bieqc mbuo hnyouv daux jienv. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo ganh haih bieqc hnyouv mv douc Ging-Sou, weic haaix diuc mv douc Ging-Sou borqv jienv gorngv duqv siang. Siang se weic yie mbuo duqv Ziouv nyei maengc ziangh, duqv qiex, Ziouv nyei qiex tauv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, ih hnoi yaac lengc jeiv nyei jouh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv naaiv dauh Yienc fai Valerie bun ninh duqv zipv Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv. Meih fiev ninh nyei maengc, fiev ninh nyei buoz yiem meih ziangh maengc daan liuz aqv. Dorh ninh, goux ninh za'gengh loz nyei jiex nzengc aqv, bun ninh bieqc siang daaih, bieqc siang-hnyangx, zipv Ziouv Yesu zoux nduqc jouc Ziouv nyungc-nyungc siang yiem ninh ziangh maengc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv bun yie mbuo ih hnoi haiz nyei Ging-Sou yietc zungv tov Ziouv dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih buatc dongh Ging-Sou yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, daux gaux jouh meih Ziouv dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mv douc Ging-Sou, buatc taux mv douc Ging-Sou zeiz nyei ga'naaiv. Mbuo zungv maiv oix gorngv taux daic. Aeqv, mbuo cingx hnangv zuqc gorngv taux mbungv. Mv baac mv douc Ging-Sou cingx gorngv taux mbungv nqaai yiem wuov horngz, se bun dauh mbungv nqaai yaac aengx haih nangh, bun dauh mbungv nqaai aengx haih daaux jienv cingx gorngv ga'naaiv. Weic zuqc mv deix mbungv se maiv zeiz baeqc baeqc nyei mbungv. Mv deix mbungv se benx I^saa^laa^en Mienh nyei mbungv. I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh. Hnamv haic nyei mienh bun ninh daic mingh sin zaangc, daic mbungv daic mingh, dauh muangx Tin-Hungh nyei waac, mv deix mbungv zungv aengx haih daaux gapv jienv. Tin-Hungh zungv aengx bun ninh nyei qiex bieqc mv deix mbungv aengx benx nangh daaih. Jaang daaux jaang, orv daaux orv, da'gaengh jienv bun ndopv buang jienv nzengc nyei oc. Ging-Sou hnangv gorngv mbuox. Hnangv naaiv ziangh hoc liuz zoux hiuv ga'naaiv. Mv baac Ging-Sou maaih nduqc joux waac gorngv, heuc mv deix mbungv oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac lorz ninh haih daaux. Se gorngv muangx Ziouv nyei waac nor, mv deix mbungv nqaai naaiv ninh aengx haih daaux jienv. Ninh aengx haih maaih qiex. Se gorngv muangx Ziouv nyei waac ni, da'nqaai ziangh, da'gengh mbungv gengh guangc ziangh aqv. Hnangv naaiv mbuox ninh ih zanc ziangh hoc, ih zanc bun taux mbuo dauh dauh mbuo corc maaih mbenc ziangh jienv naaiv, mbuo za'gengh zuqc ganh wuonv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv deix nor. Yiem naaiv ih hnoi gorngv nyei waac mbuo mangc taux yiem naaiv. Ih hnoi gorngv taux Ging-Sou hlo dauh fai topic ninh gorngv taux oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Yiem naaiv gorngv, hear the word of the Lord. Mbuo mangc taux dongh douc Ging-Sou bun taux mbuo za'gengh dauh mienh zuqc muangx Ziouv nyei waac. Da'yietv joux waac gorngv taux yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem mbuo doqc jiex daaih E^se^ken Sou 37 zaang da'feix taux da'hmz yiemc. Yiem naaiv da'nyeic joux waac, meih mbuo ziouc nangh daaih. E^se^ken Sou 37 zaang da'luoqc yiemc. Yiem naaiv mbuo mangc jienv, borqv jienv mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv mbuox. Yiem da'yietv joux waac ninh gorngv taux nyungc, taux setv mueiz waac, dorng baac naaiv. Hnangv naaiv bun mbuo yietc kang muangx jiex kang, yietc kang jiex kang ziangh siepv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo taux zeiz nyei fai? Da'yietv joux waac gorngv taux nyungc. Da'yietv joux waac gorngv taux yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo nyei mba'zorng. Yie naaiv se Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuox E^se^ken, meih oix zuqc mbuox deix mbungv nqaai oc. Oix zuqc muangx nyei waac. Yie bun deix mbungv nqaai nyei haih tauv nyei qiex. Yiem naaiv E^se^ken Sou 37 zaang da'feix taux da'hmz oc, naaiv yietv dorngx aqv. Yiem naaiv da'feix ninh gorngv taux, ninh ziouc mbuox yie, ninh ziouc mbuox yie, oix zuqc douc waac mbuox naaiv deix mbungv nqaai aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Yiem naaiv da'hmz, Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox meih mbuo, naaiv deix mbungv yie oix bun daaux, yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih, nangh daaih. Zien nyei, mbuo buatc taux za'gengh Tin-Hungh gorngv mbuox, Tin-Hungh gorngv mbuox E^se^ken, meih oix zuqc mingh mbuox naaiv deix mbungv. Naaiv deix mbungv se hnangv jiex mbuo gorngv jiex daaih nor, naaiv deix mbungv se I^saa^laa^en Mienh daic mingh nyei mbungv. I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic I^saa^laa^en Mienh. Maiv gunv ninh mbuo ziangh fai daic, Tin-Hungh hnamv fih hnangv. Mv baac Tin-Hungh mbuox haaix dauh maiv dorngx mbuox. Tin-Hungh cingx mbuox E^se^ken mingh mbuox ninh mbuo, mbuox deix mbungv, mbuox deix mbungv nqaai aah, mbungv nqaai aah, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Oix mbuox deix mbungv nqaai, oix mbuox deix mbungv nqaai zuqc muangx Ziouv nyei waac. Zuqc muangx Ziouv nyei waac duqv haaix nyungc? Muangx Ziouv nyei waac, ninh gorngv mbuox, muangx Ziouv, ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Tin-Hungh ziouc mbuox E^se^ken, E^se^ken mbuox deix mbungv nqaai aqv. Mbuox ninh gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, meih mbuo naaiv deix mbungv, yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo, bieqc mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo zipv fai maiv zipv, yaac fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo ni, mbuo mv deix ih hnoi Tin-Hungh nyei njoux en taux meih mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh bun taux mbuo, ih hnoi mbuo zipv fai maiv zipv? Se gorngv meih mbuo zipv nyei, mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo zuqc zipv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Wuov norm ziangh hoc deix mbungv nqaai gorngv yie mbuo zipv nyei ziangh hoc nyungc, Tin-Hungh bun ninh mbuo tauv nyei qiex bieqc ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz. Bieqc hnyouv gu'nyuoz liuz ziangx fai? Bieqc hnyouv gu'nyuoz liuz, ninh mbuo nyei bungv haih daaux jienv, aengx haih cuotv orv daaih bun ndopv beu jienv, aengx bun haih tauv cuotv qiex daaih. Se gorngv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh nyei waac za'gengh jaaix haic bun mbuo. Gengh lungh ndiev jaaix taux bun naaiv deix bungv. Ih hnoi naaiv deix Tin-Hungh nyei waac jaaix taux mbuo. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac haih zoux duqv nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo za'gengh benx Tin-Hungh naamh nyouz yiem zuqc nza'hmien. Orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc taux nyungc, mangc taux ninh gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, zorqv deix nie, mbuo mangc taux nzunc oc. A'jang daaih joux waac gorngv naaiv deix mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ih zanc da'nyeic joux, borqv jienv mingh ninh gorngv, donx joux waac porv mengh yiem mv deix waac ninh gorngv, zorqv deix nie nanv cuotv dauh mienh daaih. Yiem mbuo doqc yiem naaiv Tin Deic Douh fai da'nyeic zaang da'cietv yiemc, Genesis chapter 2, verse 7. Yiem naaiv ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Orqc, mbuo buatc taux gengh zien nyei, gengh Tin-Hungh zungv zeix ziangx mbuo daic mi'aqv. Aengx muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Liuz taux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Nie naaiv se gorngv mbuo zeiz nyei, mbuo guaih nanv nie daaih, nanv norm fangx daaih zuangv meih fai zuangv haaix nyungc fai zuangv, mv biomv meih nyei qiex naaic bieqc mingh ninh tauv nyei fai? Ninh maiv tauv. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh bun maiv gaengh maaih mienh nyei ziangh hoc, ninh zorqv nie-mbung nanv daaih zuangv jienv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh gorngv ninh ziouc zorqv deix nie nanv daaih nyei ziangh hoc, nanv daaih zuangv, nanv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, biomv yangh naaiv mba'zorng bieqc mingh liuz, ih zanc mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaiv yiem Tin-Hungh ba'ginv mbuo daaih. Hnangv naaiv Tin-Hungh maiv gunv mbungv nqaai, ninh yaac biomv ninh qiex bieqc mingh, ninh mbuo zungv aengx haih nangh. Maiv gunv mbuo yiem nie-mbung nanv cuotv daaih, ninh yaac biomv ninh qiex bun daaih, ninh mbuo yaac maaih maengc ziangh. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Ih hnoi mbuo ni, mbuo mv deix zungv benx nie-mbung nyei mienh nanv cuotv daaih zanc nyei oc. Hnangv naaiv ziangh hoc, yie lunx nyei ziangh hoc, yie cuotv seix daaih yie mv jangx taux daic. Yie mv hiuv duqv yie haaix daaih. Mv gunv yie gox nyei ziangh hoc benx hoh taeqv sieqv, hoh saeng sieqv doix ziangh hoc, yie zuqc zorng nzueic nyei mingh nduov auv. Sieqv doix zuqc zorng nzueic daaih nduov gox. Zoux jienv mingh ziangh hoc hinv norm ziangh hoc maiv jangx taux daic. Mv baac zoux gorx gox nyei ziangh hoc loz-auv yaac gox, gox, gox buangv 50, 60, faaux maengx, 70 faaux maengx, gox jangx zuqc haaix ndau mun deix kouv deix jangx taux daic aqv. Daic wuov zanc hnyouv zeiz nyei. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo cingx gorngv mbuo yiem nie-mbung daaih. Mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz guaih guangc ndau ndau, mv zeiz guangc naaiv guangc wuov, mbuo zuqc biopv daaih nqaang nzuonx benx nie, weic zuqc benx nie daaih zuqc daaih nqaang nzuonx benx nie. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih mbuo benx nie. Daaih mbuo leih naaiv baamh gen mbuo daaih nqaang nzuonx benx nie. Hnangv naaiv Tin-Hungh mbuo dauh dauh mienh duqv qiex mbuo, Tin-Hungh bun daaih. Aeqv, mbuo cingx dauh dauh mienh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo cingx zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv muangx Tin-Hungh waac jiex mingh hnyouv, mingh taux da'nyeic joux waac ninh borqv jienv mingh gorngv, yiem naaiv zanc nyei fai? Nyungc mangc gaax ninh gorngv taux hnyouv, i dauh Aa^ndam, two Adam. I dauh Aa^ndam. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 45 yiemc, ninh gorngv taux nyei, yiem naaiv ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, dauh dauh mienh se Aa^ndam, ninh yaac benx maaih maengc nyei mienh. Mv baac nqa'haav wuov dauh Aa^ndam se bun mienh maaih maengc ziangh wuov dauh gunv taux mbuo. Se weic zuqc dauh dauh Aa^ndam, Tin-Hungh longc nie nanv daaih bun mbuo. Mv baac dauh dauh Aa^ndam wuov se gorngv taux nie, zeiz nyei fai nzaangc maengx wuov, ninh longc nie nanv daaih zuangx jienv biomv ninh qiex dapv jienv, aeqv, mbuo longc nie nanv daaih. Da'nyeic dauh Aa^ndam haaix nyungc? Yesu. Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc Tin-Hungh zeix longc nie nanv mbuo daaih nyei ziangh hoc, ninh zeix bun mbuo camv gorngv buangv lungh ndiev nzengc mingh. Mbuo waaic jienv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, waaic jienv, waaic jienv, waaic jienv mingh gorngv Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo nzengc, cingx bun ninh ndoqc Dorn nyei guangc tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih, yiem Maa^li^yaa ga'sie cuotv seix daaih ninh benx baamh mienh. Aeqv, mv dauh naaiv Tin-Hungh ninh heuc ninh zuqc da'nyeic dauh Aa^ndam, second Adam. Dongh mv dauh Aa^ndam naaiv se benx Singx Lingh, benx Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv baac da'yietv dauh Aa^ndam se longc nie nanv daaih hnangv mbuo nor. Mbuo taux mbuo jangx taux mbuo dauh dauh mienh yietc zungv benx Tin-Hungh bun deix i dauh zeiz nyei fai? Aa^ndam ninh yaac, da'yietv dauh Aa^ndam yaac zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic dauh Aa^ndam daaih Tin-Hungh, daaih Tin-Hungh. Hnangv naaiv yietc zungv deix yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih, deix yietc zungv yaac zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Yesu ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc hnangv nor. Ninh ding ziepc nzaangc jaax nyei, ninh zuqc muangx jiu guangc, hieh buo sing liuz Tin-Hungh dorh ninh se mingh, ninh zuqc biopv jienv ziangh hoc liuz ninh daic mi'aqv fai? Ninh maiv daic, taux da'faam hnoi hnangv Ziouv Yesu paan nangh daaih. Naaiv se Tin-Hungh Singx Lingh bun daaih nyei singx, naaiv da'nyeic dauh Aa^ndam. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv mbuo mv dauh se yietc zungv mbuo nyei loz-maengc se da'yietv dauh Aa^ndam. Ih hnoi mbuo ziangh jienv nyei maengc muangx Tin-Hungh nyei waac mv dauh se da'nyeic dauh Aa^ndam, benx Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv Yesu caux mbuo dongh yiem, oix mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo porv jienv mangc gaax nyungc. Taux naaiv ninh gorngv taux da'nyeic oc, yiem naaiv da'faam joux waac ninh borqv mengh ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, Singx Lingh yaac bun meih mbuo duqv ziangh maengc. Yo^han Sou da'6 zaang 163 yiemc, yiem naaiv John, yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc. Yiem naaiv ninh gorngv Singx Lingh se Singx Lingh bun mienh maaih maengc ziangh. Baamh mienh maiv haih bun mienh maaih maengc ziangh. Yie gorngv nyei waac haih bun meih mbuo duqv Singx Lingh. Singx Lingh yaac bun meih mbuo duqv maengc ziangh, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo zeiz nyei, weic zuqc Aa^ndam, dauh dauh Aa^ndam ninh maiv haih bun mbuo maaih maengc ziangh. Mv baac da'nyeic dauh Aa^ndam se Singx Lingh. Zeiz nyei, zeiz nyei ga'naaiv mbuo hiuv duqv gorngv taux, zeiz nyei aengx heuc Singx Lingh, weic zuqc mbuo haaix dauh yaac gorngv Father, Son, and Spirit, zeiz nyei oc. Diex, Dorn caux Singx Lingh dauh deix nyei dauh. Hnangv naaiv Singx Lingh yie daaih benx Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh cingx bun maaih maengc ziangh. Maaih maengc ziangh se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, sienx kaux Singx Lingh nor, Singx Lingh bun maaih maengc ziangh. Ih hnoi mbuo zipv Ziouv Yesu daaih yiem mbuo hnyouv, mv gunv jiex mingh deix jiex daaih deix mbuo corc maaih maengc ziangh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv jiex borqv jienv mingh maaih taux hnyouv taux da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac ninh gorngv nangh daqc. Tin-Hungh bun maaih maengc ziangh jienv mingh nangh daqc. Nangh daaih ziangh hoc hnangv haaix? Nangh daaih ziangh hoc ninh gorngv, yiem naaiv meih mbuo ziouc nangh daqc. E^se^ken Sou 37 zaang da'6 yiemc, da'6 yiemc ninh naaiv gorngv mbuox mbuo ninh gorngv, Yie oix bun meih mbuo maaih jaang bun orv caux cuotv daaih, aengx bun ndopv buang jienv meih mbuo. Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo nyei mba'zorng, bieqc gu'nyuoz, laengz zingh oc. Meih mbuo ziouc nangh daaih, meih mbuo ziouc hnangv, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv nyei tauv nyei qiex se gorngv mbuo mv hiuv Tin-Hungh nor, hnangv zinh ndaangc hnoi mbuo die maa hemx mbuo fai mbuo zoux mv benx, die maa gorngv, Meih mv muangx yie mbuo nyei waac, meih yiem lungh ndortv daaih. Maiv maaih haaix dauh yiem lungh ndortv lorqc. Mbuo yietc zungv yiem maa ga'sie cuotv daaih. Mv baac ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo yietc zungv Tin-Hungh zeix bun mbuo, bun hnoi-hnoi maaih maengc ziangh kouv deix, jiex mingh deix, jiex daaih deix, mv baac mbuo hiuv dingc mbuo nyei qiex naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo bun mbuo daaih zeiz nyei, dauh dauh Aa^ndam longc nie nanv daaih zuangv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh biomv ninh qiex daaih bieqc ninh mba'zorng ninh tauv qiex daaih. Ih hnoi nyei ziangh hoc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv dingc gorngv mbuo tauv nyei ga'gouv qiex, yie oix bun qiex bieqc meih, qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ih hnoi Tin-Hungh nyei qiex bieqc mbuo gu'nyuoz daaih, mbuo hiuv dingc Tin-Hungh bun mbuo daaih oc. Ninh hnangv laengz zingh Tin-Hungh, naaiv wuov borqv jienv mingh taux da'nyeic nyei fai? Da'yietv joux waac ei ninh gorngv, Yie yaac ei jienv zoux. E^se^ken Sou 37 zaang 14 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv, Yie oix bun yiem nyei Singx Lingh bieqc meih mbuo gu'nyuoz, meih mbuo ziouc nangh daaih. Yie yaac oix bun meih mbuo yiem jienv ganh nyei deic-bung. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, yie se yie Ziouv. Gorngv liuz, yie ziouc ei jienv zoux aqv. Naaiv se Ziouv ganh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mv gorngv mv guangc jiex nyungc. Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh gorngv cuotv haaix ninh ziouc ei jienv wuov zoux. Ninh maiv guaih gorngv guangc, ninh maiv guaih guangc jiex. Ninh cingx gorngv mbuox deix mbungh nqaai, yie gorngv mbuox mbuo jaang daux jaang, orv cuotv daaih ndopv beu jienv, bun yie biomv nyei qiex bieqc mbuo mingh, mbuo deix ndopv nqaai zuqc, mbuo deix mbungh nqaai zuqc haih tauv nzengc qiex, tauv qiex nzengc daaih. Yie maiv guangc meih mbuo yietc dangh, yie zuqc dorh meih mbuo nzuonx nzengc daaih. Yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, maiv gunv mbuo yiem go yiem fatv fai yiem ndau yiem baac, maiv gunv zaih deix nziouv deix, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh dauh dauh oix zuqc njoux mbuo, oix zuqc koux mbuo, weic zuqc mbuo ziangh se benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Meih mbuo sienx ninh daaih, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo mingh. Hnangv naaiv Tin-Hungh ginv lungh ndiev Tin-Hungh yaac maiv guangc. Ih hnoi meih caux yie Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo oc. Yie mbuo zeiz nyei fai? Ih hnoi ninh borqv jienv mingh ninh gorngv, mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv maiv gunv wuov deix mbungh nqaai yaac baac, oix zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv gunv mbuo yietc zungv zoux die zoux maa, zoux mbuo yietc zungv sienx, mbuo zanc sienx daaih mv deix. Hnangv jang yienc ninh gorngv hnyouv sienx Tin-Hungh deix, mbuo yietc zungv yiem Tin-Hungh nza'hmien benx Tin-Hungh fu'jueiv mi'aqv. Tin-Hungh goux jienv dorh jienv mbuo. Oc, ninh gorngv taux yiem naaiv Hosea da'6 zaang da'2 yiemc mangc gaax ninh gorngv mbuox. Yiem naaiv ninh gorngv taux aengx jiex mingh, ih hnoi ninh oix bun mbuo fingv. Taux da'faam hnoi ninh ziouc liepc mbuo jiex, weic bun mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo mangc gaax, mbuo zeiz nyei, maiv gunv mbuo maaih ziangh hoc, ninh gorngv mbuox deix mbungh nqaai, yie bun meih mbuo yietc zungv, yie bun nyei qiex bieqc mbuo mingh. Taux da'nyeic hnoi fai taux jiex mingh deix, aengx jiex mingh nyei deix, ih hnoi nyei ziangh hoc, ninh oix bun ninh mbuo yietc zungv fingv nzengc daaih, bun deix mbungh nqaai fingv nzengc daaih. Aengx jiex mingh da'faam hnoi, ninh oix liepc ninh mbuo jiex daaih. Liepc ninh mbuo jiex daaih, ninh mbuo gunv bun ninh fingv daaih, bun liepc ninh mbuo jiex daaih ziangh hoc zeiz nyei fai? Ninh mv zeiz gorngv guangc jienv doh naaiv naanc nyei yiem. Tin-Hungh gorngv hnyouv weic bun mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv gunv wuov deix mbungh nqaai fai Tin-Hungh ginv daaih I^saa^laa^en Mienh nyei mbungh nqaai, Tin-Hungh ginv jiex daaih yietc zungv liepc jiex daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ih hnoi mbuo mv deix gaengh benx mbungh nqaai. Ih hnoi mbuo ninh caux maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc naaiv. Ih hnoi Tin-Hungh ginv mbuo, a'hnoi ginv fai ih hnoi ginv fai a'dangh ginv fai, ninh ginv mbuo daaih bun mbuo fingv jiex daaih hiuv Tin-Hungh. Ginv mbuo fingv jiex daaih zuqc hiuv Tin-Hungh. Ninh liepc mbuo jiex daaih, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh zipv Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh goux mbuo. Hnangv naaic nyei ziangh hoc zoux hnyouv mbuo hnangv haaix zoux duqv hnangv nor? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo ih hnoi mbuo haih fingv jiex, haih fingv? Hnangv mbuo hnangv hiuv duqv taux da'faam hnoi mbuo hnangv nor haih liepc duqv jiex? Mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh goux mbuo. Aeqv, Tin-Hungh bun mbuo haih fingv, haih fingv jiex, bun mbuo haih liepc mbuo jiex daaih souv wuov yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh maiv guangc mbuo, mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh oix zanc goux mbuo, Tin-Hungh orv jienv mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv liuz naaiv ziangh hoc ni, mbuo mangc taux da'faam, da'feix joux waac gorngv taux nyungc, faam joux waac ninh gorngv, yiem naaiv Ye^le^mi, yie yiem zaangc Ziouv nyei biauv zunh doz. Ninh liepc mbuo jiex daaih ziangh hoc, oix zuqc hnangv Ye^le^mi nor, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zunh doz. Yiem zunh doz ziangh hoc yiem naaiv Ye^le^mi Sou da'7 zaang da'2 yiemc, da'2 yiemc gorngv taux nyungc. Yiem da'2 yiemc ninh gorngv taux, meih oix zuqc souv jienv zaangc Ziouv nyei biauv, gaengh ndaangc zunh gorngv naaiv deix waac. Da'faanh meih mbuo bieqc naaiv deix gaengh zaangc Ziouv nyei, Yu^ndaa Mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Jangx jienv oc. O ginv lungh ndiev caux nyei, yiem taux o ginv lungh ndiev yaac maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv se leiz-baaix dorngh. Ih hnoi mbuo yiem naaiv yaac bieqc taux leiz-baaix dorngh. O ginv lungh ndiev yaac Tin-Hungh gorngv mbuox taux mv deix mbungv nqaai mbuo yiem liuz buo hnoi, i hnoi fingv jiex, buo hnoi, da'faam hnoi liepc jiez daaih. Meih mbuo oix zuqc bieqc taux naaiv deix gaengh mingh ceng, bieqc mingh zaangc Ziouv nyei biauv. Gengh ndaangc zunh gorngv naaiv deix waac, zunh gorngv Tin-Hungh nyei waac, aengx muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih taux da'faam, meih mbuo bieqc naaiv deix gaengh zaangc Ziouv nyei biauv, zaangc Ziouv nyei Yu^ndaa Mienh aah! O ginv lungh ndiev ninh mbuo heuc Yu^ndaa Mienh, heuc deix mbungv nqaai. Ih hnoi heuc taux mbuo Iu-Mienh fai sipv jiu-baang. Bieqc naaiv deix gaengh nyei Yu^ndaa Mienh aah! Ih hnoi fai sipv jiu-baang nyei mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo yietc zungv mv gunv gox deix lunx deix, mbuo yietc zungv muangx Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac duqv haaix nyungc? Muangx Ziouv nyei waac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Muangx Ziouv nyei waac mbuo yietc liuz maaih baengh orn. Muangx Ziouv nyei waac mbuo yietc liuz duqv njien-youh. Naaiv mbuo yietc zungv zunv dingc hnyouv zuqc muangx Ziouv nyei waac. Muangx Ziouv nyei waac, Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac, Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Hingh jiex mbuo baengc tongx, mbuo cingx duqv njien-youh, cingx duqv baengh orn. Hingh jiex youh nzauh yiem naaiv baamh gen ziex nyuoqc jienv nyauv bun mbuo. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo fai sipv jiu-baang caux gormx lungh ndiev mienh haaix dauh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo dauh dauh mienh zuqc goiv hnyouv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo juangc jienv mangc mv dauh Ging-Sou gorngv taux oix zuqc muangx Ziouv nyei waac maah! Janx waac ninh gorngv taux hear the word of the Lord. Bun mbuo jangx taux mbuo dauh dauh mienh za'gengh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz gorngv mbuo sienx liuz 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 wuov, sienx liuz mv jorm mv nangc wuov, mbuo liuz jangx jienv gorngv ninh oix liepc mbuo jienv daaih, bun mbuo ziangh jienv caux Ziouv Yesu souv wuov yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv ih hnoi mbuo gorngv nyei waac yiem naaiv ninh nyei fai? Yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc? Jangx mbuo gorngv taux da'yietv joux waac, da'yietv joux waac ninh gorngv taux nyungc? Da'yietv joux waac gorngv taux, Yie oix bun tauv nyei qiex bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Liuz dongh joux waac ninh porv mengh yiem naaiv i buo joux waac ninh gorngv, zorqv naaiv deix nie nanv cuotv dauh mienh. Naaiv se da'yietv dauh, Aa^ndam nyei oc. Liuz da'nyeic joux waac maaih i dauh Aa^ndam. Da'yietv dauh se dongh ninh longc nie nanv naaiv dauh. Da'nyeic dauh se Tin-Hungh bun daaih dauh Ziouv Yesu. Aengx caux Singx Lingh yiem meih mbuo, Singx Lingh yaac bun meih mbuo maaih maengc ziangh. Dongh naaiv da'yietv joux waac porv mengh mbuo. Da'nyeic joux waac zeiz nyei fai mbuo gorngv jienv daaih, ninh gorngv meih mbuo ziouc nangh daaih. Tin-Hungh bun mbuo maiv zeiz mbuo sin zaangc yaac nangh, bun mbuo lingh wuonh yaac zuqc nangh daaih. Da'nyeic porv mengh joux waac ninh gorngv, Ei, yie yaac ei jienv zoux. Mbuo za'gengh oix zuqc hnangv Tin-Hungh nor ei jienv zoux. Mbiv ninh gorngv taux mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien, mbuo nangh daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Da'faam joux waac, C ninh gorngv, Ye^le^mi yiem zaangc Ziouv nyei biauv. Ih hnoi mbuo yietc zungv yiem naaiv leiz-baaix dorngh zaangc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi juangc jienv haiz Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv zeiz nyei fai? Liuz setv mueiz waac mbuo mangc gaax ninh gorngv nyungc. Setv mueiz waac ninh gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox meih, mbuox mbuo, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Zeiz nyei fai? Meih oix zuqc longc m'normh muangx, yaac longc hnyouv zaangh jienv yie gorngv nyei yietc zungv waac. Yiem naaiv E^se^ken Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Ih hnoi dongh mbuo gorngv daaih deix waac, yietc zungv maiv zeiz guangc. Yietc zungv maiv zeiz guangc. Tin-Hungh setv mueiz waac, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv nyungc. Ninh gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox yie, Tin-Hungh mbuox yie se mbuox meih caux yie. Baamh mienh aah, longc hnyouv jangx jienv. Ih hnoi mbuo longc hnyouv jangx jienv. Jangx haaix nyungc? Daaih gorngv oix zuqc muangx Ziouv maah. Ninh gorngv haaix nyungc? Yie gorngv nyei yietc zungv waac, longc norm muangx, longc hnyouv jangx. Naaiv deix yietc zungv nyei waac zaangh jienv yie mbuo hnyouv. Hnangv naaiv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih, ceix fuqv bun yie. Maiv gunv longc gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbungh nqaai, Tin-Hungh daaux jienv haiz gorngv waac. Ih hnoi mbuo maaih maengc ziangh jienv, yietc zungv zaangh jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, fingx jiex daaih nitv jienv Tin-Hungh, bieqc siang-hnyangx, gauh maaih siang-qaqv, maaih siang-lingh wuonh gan wuonh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi Ging-Sou waac ziouc naaiv. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv heuc mbuo muangx Ziouv maah, muangx Ziouv nyei waac maah. Yie mbuo ganh maiv haih muangx duqv, mv baac yie mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo haih muangx duqv. Yie mbuo m'normh maiv haih bieqc mingh cuotv mingh, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo bieqc mingh, haih nyiec yie mbuo hnyouv zaangh jienv zanc jienv, mbuo duqv cuotv zanc laengz zingh wuonh Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh longc deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo bieqc siang-hnyangx duqv siang-ziangh maengc ziangh jienv, muangx Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, taux meih Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc. Zaangc Diex, ih hnoi Ging-Sou nyei waac nzengc mbuo naaiv aqv. Weic bun Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi Ging-Sou waac nzengc mbuo naaiv. Ih zanc mbuo mienh muoz-doic maaih haaix dauh